programme si le nombre d'instructions est 20 instructions. شنو هو السي بي اي؟ CPI هو le nombre de cycles d'horloge par instruction en moyenne. وكيف هي القاعده نتاعو؟ تحسب تشد النومبر d'instructions اللي عندك pour chaque instruction تعمل الموين نتاعها وتحسب قداش يقال السي بي اي. فهمتني؟ لا مدام. تعمل السوم نتاع النومبر de cycles d'instruction sur le nombre d'instructions اللي عندنا. هيك en moyenne قداش عندنا من cycle horloge par instruction. واضح اللي j'explique في التابلو. قاعده هذه معناها. اي. فما مره سالني معناها شنو هو السي بي اي نتاع البروجرام، ومره قال لي السي بي اي سي لو نومبر دانستركسيون اي 20. شبي مره عطاني النومبر دانستركسيون مره لا، ولا ما هما باش يصنعوا نفس البروجرام معناها نفس النومبر دانستركسيون. نفس النومبر d'instruction. باهي مدام. وي مدام بالله في الكومبليمون A1 قلنا في الام في ان وفي البي اي سي هيكي. اي هاكم كهوا هيكم الزوز. نتذكر عايشك مدام. وي هديل. سامحني بالله ما سمعتش في أول السيانس. اسكو لي نومبر سيني في الريجستر يتسجلوا كي معناها حتى بالبيت دو سيني نتاعهم؟ اي بالبيت دو سيني نتاعها. داكور اوكي ميرسي. مدام وي بالله بنسألك بالله فما فازها في الدي اس تاع 2018 في البروجرام يا اخي ثم غلطه في الكود على ريمسيت ولا شنو هو الغلطه؟ خاطر بعد كي مشيت لبرول بروجرام كي عمل لي ستوري في ريزولتا، هي ريزولتا تبان كانه باش يعمل سوستراكسيون على معناتها على كيما نقولوا على كاتاكوتي. اي اما واحده عندها اس تي ار بي. ايوه فوض اس تي ار. شنو باش نقولوا الرول وقتها؟ نقولوا معناتها يعمل سوستراكسيون على كاتاكوتي ما يونجستري كان على 3 ولا كيفاش؟ قولوا سوستراكسيون كما غير تعمل سوغارد من غير ما تقول على سوغارد. نقولوا يعمل سوستراكسيون من غير سوغارد. باهي Ok. Y a-t-il d'autres questions avant de commencer TD3? مدام بالله صوتك قاص جاوب سالم. على هو سألني، هو علاش سألني يا سالم؟ نسيت. قال لي في الدي اس نيميرو 2018 فما سوستراكسيون فما سوستراكسيون سوستراكتي على كاتوكتي اما يسجل كان 3. قال لك شنو هو الغول؟ اي دونك وقتها قلت لكم جوست تقولوا راهي سوستراكسيون. اوكي داكور مدام عايشك. باهي allez on commence le TD3. لا باش نسالك جوست البي ان او مدام تاع الكونديسيون داخلين هذوك في الدي اس. بيان سور تبين شابيتر هيك. مدام البي ان او هيكي كي نعمل بي ان او تيست مثلا ولا حاجه مدام تنجم تكون الانستركسيون اكثر من واحده برشا انستركسيون. بي ان او اتيكيت تعمل انستركسيون واحده تصوتي فيغ لا سول انستركسيون. داكور عايشك. وين d'autres questions؟ مدام اي معناها الديكالاج والروتاسيون داخلين هذوكم زاده. اي اوكي ميرسي عايش. التي دي حتى التي دي 2 والشابيتر حتى شابيتر 2. مدام وي بالله كي يعطيني انستركسيون معناتها انكوريكت باش يقول لي مثلا اس تي ار بي ار 0 ويحط لي بين دو زاكولاد مثلا اون ادريس معناتها هذاك ادريساج ديريكت هو في الار ام 7 ما يقبلهاش. اما يقول لي علاش بوركوا اش باش نقول خاطر ار ام 7 ما يقبلهاش وكهو. يا خاطر الار ام 7 تيب ريسك مش سيسك. Elle réduit le nombre d'instructions. Parmi les réductions, c'est l'adressage direct. فهمتك. يعيشك يا مدام يعطيك الصحة. D'autres questions avant de commencer le TD3? Et donc, on commence TD3. Je vais partager le bureau. Alors, je vais mettre aussi document en fichier partagé. Donc, toutes les équipes.
كيش بيه باهي اشتكت الجنراتور في شيء. دونك نزيدو شارجي fichier donc séance TD3 et TD3. Alors donc TD3 يقول le suivant. عندنا un programme. Donc, en considérant le programme PR1, le suivant, on va essayer de le comprendre. Donc, et nous demandons de terminer la valeur d'enregistrement de données manipulées dans ce programme, ainsi que la valeur d'enregistrement de data et compteur ordinaire. Puis, on va déterminer le rôle de ce programme. Alors, avant de faire le programme, on a des instructions de comparaison. C'est quoi les instructions de comparaison? Ce sont des instructions qui changent le registre d'état sans sauvegarder le résultat lui-même. Donc, ces instructions n'ont pas besoin de S, l'output ou la modification du registre d'état. Donc, je fais CMP RI-RJ, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on va mettre à jour le registre d'état selon le résultat de RI moins RJ. On a CMN pour dire compare négatif, RI, RJ, nous mise à jour de registre d'état avec RI plus RJ. Allez, c'est plus, ça fait moins RJ, toi les plus. TST, RI, RJ, on va mettre le registre d'état avec RI and RJ. Donc, T égale RI, RJ, on va mettre à jour le registre d'état avec RI XOR RJ. Donc, allez, T égale qui fait les valeurs RI, RJ égaux, tes résultats مش connus. Dès qu'on a un seul bit différent, T égale retourne la comparaison non nul. Donc, dans toutes ces instructions, on peut avoir RJ comme une constante. comparaison, les instructions de comparaison, je crois un سؤال. مدام سامعني تعاود الانترنت قصد. Ok, je réexplique. Donc, CMP RI RJ veut dire on va mettre à jour le registre d'état avec RI moins RJ. CMN RI RJ maintenant on va mettre le registre d'état avec RI plus RJ. TST RI RJ maintenant on va mettre à jour le registre d'état avec RI and RJ. T égale RI RJ maintenant on va mettre à jour le registre d'état avec RI XOR RJ. Donc, je vais faire un exemple. في التابلو. Donc, on y. Donc, un exemple. CMP R1, R2. Donc, R1 fait par exemple la valeur 30. R2 fait la valeur 40. Donc, N ou Z, ZCV, je me suis confié l'état de mon comparaison de R1 moins R2, qui est moins 10. Donc, le résultat est négatif, donc ça fait 1. Le résultat est non nul, ça fait 0. On n'a pas de retenue, on n'a pas de débordement d'éléments signés. Donc, il sera N1, 0, 0. Kif, بالنسبة للcomparaison, la comparaison على البلس. C'est ML. والأخرى الآن نعملوا بيتا بيت ولا T equal نعملوا A XOR B. واضح؟ Y a-t-il des questions? Madame, Oui. le registre d'état اللي هنا معناها كيف تبع l'instruction خاطر في بالي إني registre d'état معناها يسجل l'état متاع كل registre معناها. Alors, هوني normalement احنا قلنا le registre d'état il prend l'état du résultat. Mais هوني في les instructions de comparaison l'état هي بيدها الريزلتا نتاعنا. اوكي؟
فهمتك. اوكي ميرسي. وي كان مثلا عملنا حاجة بدلت لنا في الآن وبعد عملنا حاجة أخرى تبدلت في الزاد، معناتها تولي مثلا 1100 في الآخر، معناتها الليتا متاع الآن متاع العملية الأولى تقعد. أي داكور. لا une fois on a changé le résultat elle change de valeur. نقصد مثلا مرة بدلت في الآن ومرة ثانية بدلت في الزاد، كي باش نبدل في الزاد الوقت اللي بدلت في الآن تقعد هيك. لا une fois tu as changé de résultat on change de valeur. معناتها ريجستر كي نعاود اوبيراسيون أخرى يتعاود 000. أي داكور. alors on va passer à l'explication du programme l'exercice 1. Donc qu'est-ce qu'on a? On a area, donc area proc with code read only, c'est l'entête du programme. Ok? Donc après on a SRAM base EQ 0x c'est la valeur هيك. Donc هي pour définir une constante. Donc on est pour définir une constante. Qu'est-ce qu'on fait? Donc définition d'une constante. نعمل le nom de la constante. Donc, nom de la constante. Et EQ, هو المot-clé تاعنا égale une valeur par exemple 0x1000. Donc, quel est l'exemple qui fait une définition de la constante. Pourquoi faire? Pour ne pas écrire une valeur plusieurs fois. On les remplace par la constante et le nom de la constante. Donc, on y, je reviens. Le programme. Madame. Oui. والconstante وين تتسجل هي؟ هوني في compilation, en fait, il va juste changer le nom de la constante par sa valeur. معناتها هذا juste في البروجرام تاعنا كهم شو تصير. واضح؟ نقصد معناها ما يتحطش في ريجستر ولا ما نعرفش. لا يتحطش في ريجستر. في الكومبيلاسيون احنا باغ اكزومبل اسمها SRAM باس باش يعوض الفالور نتاع SRAM باس بار سا فالور. SRAM باس الفالور نتاعها كهو. Donc au lieu d'écrire la valeur هذه 0x4000 plusieurs fois, on écrit SRAM باس الفالور هيك. اوكي؟ داكور. اما ما فهمتش اني الاسرام باز وين محطوط ولا جوست حاطيناها في قبل الانتري دونك بور ديفينير ان كونستانت. وقت احنا بعد حاجتنا باش نكتبوا نستعملوا الفالور نتاعنا الار 2 فو بروندر الفالور اللي هي موجوده في الاسرام باز. داكور. Alors, donc on va compléter la compréhension du programme. Donc, on a entry début du programme. Donc, move R00. Donc, c'est un compteur. بعد عنا أدير R1 R2B. شو معناتها أدير؟ احنا هوني على فان دو بروجرام كي شفتوشي عنا R2B DCB 0x1 حتى 0x3. Donc, en fait, on va faire une déclaration de tableau. C'est quoi un tableau? Ce sont des éléments contenus dans la mémoire. Donc, on y, باش نعملوا في الcompilation باش يعمل هو zone mémoire. باش يعمل zone mémoire à l'adresse هو il va l'attribuer l'attribution de l'adresse par le compilateur. Donc c'est pas nous qui met l'adresse. Donc نعملو par exemple l'adresse telle باش نحط 0x1 حتى 0x3 هيك معناتها déclaration du tableau. Donc هذم les valeurs اللي عندنا الكل. OK. Donc pour puisqu'on ne sait pas l'adresse exacte du tableau, نستعمل l'instruction ADR. Donc ADR R1 ROB, elle extrait l'adresse du tableau ROB. واضح؟ Y a-t-il des questions? مادام يخي SRAM بيز اسم اخترناه احنا وكهو نوع نتاع كونستانت ولا لازم اي احنا اخترناه. C'est un mot quelconque. Il faut qu'il ne soit pas mot clé كهو. نجمو نسميوه اللي نحبو احنا.
والادريس هذيك زاد نجم نحطوا اي ادريس؟ الادير سي ان مو كلي، اما الار بي هو نو لا لا الادريس ما قلنا كيو هذيك 0x400. اي الفالور اللي نحبوا عليها احنا. داكور ميرسي. De rien. D'autres questions? مادام تشرح شوية الاري هذيك. مادام بربي في الاري اخي لازم اوردوني لي فالور ولا نجم نحطوا اللي نحبوا معناها؟ لان نحطوا لي فالور اللي نحبوا عليهم احنا في الديكلاراسيون تابلو نكتبوا نو دي تابلو بعد دي سي بي pour l'allocation de le B pour dire en byte وبعد نكتبوا لي فالور mais on ne dépasse pas 2,55. donc هوني j'explique في التابلو on fait par exemple نكتبوا تاب A التاب اللي نحبوا عليه احنا وبعد دي سي بي. دونك احنا في on va s'arrêter le DCB. فما دي سي دبليو و دي سي بي دي سي هاش احنا ما on va pas s'intéresser فيهم. احنا في اللي مش نقراو احنا جوست دي سي بي. دونك ça fait 0x par exemple ff هي اخر فالور خاطر على 8 بيت ومن بعد تاخذ فالور تحب عليها انت 11 12 اوكي. les valeurs تنجم تكتبهم en hexa en binaire كيما تحب. واضح؟ donc DC pour dire allocation. DC هذه معناتها allocation de la zone mémoire. allocation de la mémoire. ou le B pour dire byte معناتها un octet. معناتها هوني les valeurs doit être inférieure ou égale à 2,55. ما لازمش أكبر. Ok? Des questions avant de compléter? ابار البي شنو نجم نحطوا مدام؟ فما DCW. W pour mettre des données de 32 bits. فما DC واحدة أخرى ظهر لي هاش كان مانيش غلطة ما متفكرهمش بيه. أما فما الدبليو جو سوي سيغتان. اوكي احنا مش اون فاسيغيتي جوست في الدي سي بي ما حشنيش بالاخرين. وي d'autres questions? Oui. C'est bon? Je veux que ماشي نتنقصوا. Alors, on termine. Donc, هوني donc ADR R1 قلت لكم R1 reçoit l'adresse de ROB. Move R2 SRAM base معناتها R2 va recevoir la valeur de SRAM base. On va loop CMP R08. Ça veut dire quoi? On va mettre à jour le résultat avec R0-8 ou loop هي l'étiquette elle va indiquer l'adresse de I4. Donc loop c'est pas un mot-clé, c'est une étiquette. Elle peut être utilisée comme n'importe quelle valeur. Donc quand je fouille le programme عندنا B loop. في le B loop on va sauter à CMP une autre fois. Donc c'est un saut inconditionnel, en sous direct à loop. Voilà. Donc بعد عندنا BGE dan. Donc BGE pour dire B greater or equal. معناتها si le résultat de la comparaison précédent est supérieur ou égal à 0. BGE dan معناتها si la condition est vérifiée, on va sauter vers l'endroit où on a dan. Dan عندنا موجودة في l'instruction 11. Donc on va sauter à cette étiquette. Alors, puis عندنا RSB R3 R0 dièse 7. معناتها R3 va recevoir 7 moins R0. B RSB pour dire reverse subtract. Alors après عندنا LDRB R5 R1 R3. je معناتها R5 va recevoir le compte de la mémoire à l'adresse R1 plus R3. معناتها ça fait ROB de R3. je vais expliquer le tableau.
دونك احنا عندنا دونك قلنا ار بي دو ار 5 ار 3 هوني ار 1 فيها لادريس دو ار بي و ار 3 هي لانديس معناتها الانستركسيون هذه سي ليكيفالون كو ار 5 reçoit le tab ou le ROB de R3. Ok? R3 عندنا موجودة في telle adresse عندنا 0xa donc elle va prendre la valeur correspondante la valeur نتاع التابلو من 0x حتى ل 0x3. Ok? Donc هيك معناتها الادريساج اندكسي اللي شفناه في الكور c'est que on va R1 ديما يكون l'adresse نتاع التابلو وال R3 هو l'indice معناتها R5 va prendre le tab ولا ROB de R3. واضح؟ y a-t-il des questions? Donc توا STRB R5 R2 R0 donc هوني on va احنا sauvegarder des données à l'adresse R2. Donc ces données sont des données contiguës donc il s'agit d'un tableau qu'on va le créer. Donc, STRB R5, R2, R0, en fait, il va créer un tableau dans lequel il va mettre des valeurs R5. Donc, il y a un tableau de R0, tab A par exemple de R0. Donc, comme si on va créer un tableau de R0. Add R0, R0, donc on va incrémenter le compteur pour avancer. Ou B loop sous direct à I4. On va revenir à I4. Donc, Dan, B Dan, c'est un point d'arrêt qui me l'a dit. Behtawa line. On va faire l'alignement de la mémoire. En fait, on a un programme PR. Ce programme PR est converti en binaire. Par exemple, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, ainsi de suite. OK? 3 points. Vous avez par exemple la valeur à 1. Donc, c'est le programme. La conversion en binaire. Ce programme, il sera stocké dans la mémoire. OK? Donc, il fait la mémoire. L'octet, par exemple, à l'adresse 1000. نحطوا أول valeur, par exemple, ça fait 9 et 1. Donc, 0x 91. OK? Donc, la valeur est là. À la 8 bits. OK? On va نحطوا la deuxième valeur, ainsi de suite. OK? آخر case, il peut être non multiple de 8. Par exemple, آخر valeur que nous c'est fait 1, 1. Donc, là, elle complète la case en cours par des zéros. On a 1, 1, donc 0. 0, ça fait 6, 0. OK? Et on commence à où la valeur de le tableau par 0xa. Alors, elle sera sauvegardée à la suite 0xa, qui est la valeur de tableau. Donc, elle est ROB de 1, de 0. OK? Donc, on sauvegarde. Si on ne fait pas le line, on ne complète pas par 0, le 0xa va être divisé sur deux cases. Donc, il faut mettre toujours avant un tableau, un line. واضحة ولا j'explique de plus? مدام بلي عاودنا في الآخر كيفاش ما فهمتش فاست لزيرو. Alors, je vais sauvegarder le contenu du programme اللي هو des 0 des 1 في الميموار. الكاز mémoire نتاعنا elle prend un octet. Donc مش تجيب الأوكتي وتسجلها في الميموار. المشكلة اللي عندنا البروجرام تاعنا n'est pas toujours multiple de 8. معناتها par exemple آخر valeur هي 1 1. OK. احنا الباقي باش نعملوا on va compléter le reste par des zéros وبعد نعمل النوفيل الكاز pour le 0A اللي هي أول valeur نتاع الROB. C'est bon? Oui ou non? Oui, madame.
مادام تواني فهمت اللوجيك. اما يا اخي مش احنا مستنسين نحطوا في الوحده البوا لو بلو فيبل، معناها نبداو ومن بعد كي تقعد لنا باغ اكزومبل 0 1 نزيدوا من القدام دي 0، معناها 0 1 هي 0 0 0 0 1. معناتها اون كومبليت احنا الكاز هيك باغ دي زيرو. باهي صحيح كلامك. دونك هوني نجم نقولوا العكس. دونك عندنا ال 1 هذه كيما قال نعملوا الكاز نتاعنا بعد نكملوا باغ دي زيرو. اوكي، وبعد 0 اكس 1 نتاعنا هي هنا. الفايدة انه احنا on complète la case en cours اخر case par des zéros et on retourne à la ligne pour commencer le 0xa في nouvelle valeur. وزاد مادام مش البوا لو بلو فيبل يتحط في الكاز الاولى بالكل الفوقانيه. مش مشكلة هكاك، احنا بدينا منا ولا منا كيف ما يقلقش. ما احنا معناها احنا حاسبين هذاك اللي من اللوطه. طب اللي من اللوطه الادريس نتاعو اصغر من الادريس اللي من الفوق، اصغر من 1000. مش مشكلة بدينا من الأول ولا بدينا من الثاني، مش مشكلة يا نعيم. البرانسيب سي لو ميم. معناتها احنا اون سوفغاردي البروغرام. كيف كونت اون سوفغاردي البروغرام on a il n'est pas multiple de 8. اخر كاز on l'a complété par des zéros ونبداو بعد في النوفيل كاز بالنسبة للأروبي. هذا البرانسيب نتاعنا. اوكي مريك المدام. مادام كيفاش من جهتين كيف على خاطر لي فالور باش يتبدلوا نورمالمون كان بدينا من اليمين ولا بدينا من اليسار. هو البرانسيب سي كوا حسب ديبون هو البروغرام باش يكتبوا كيفاش باش كومبيلي. باش نبداو من البوا فيبل ولا من البوا فور. هوني اون فا سوفغاردي البروغرام وحسب البروغرام تاعنا اون فا لو فوار. هو هوني انت والكونسيبتور كيفاش هو il va sauvegarder البروغرام تاعو. اوكي معناتها هذه ايش نقصد بها هوني انا كيف كتبت هكا معناتها هذه هي الانستركسيون 1. اوكي وكان بدينا من هوني راهي هذه هي الانستركسيون 1. دونك منين نبداو الانستركسيون تاعنا كيفاش باش تبداها على اليمين ولا اليسار ولا اليسار اليمين. الكل ما يقلقش معناتها انت كيفاش باش تفهم البروغرام تاعك. اوكي مدام ميرسي. On revient. Donc هذه اللاين. دونك كيما قلت لكم الديكلاراسيون تاع التابلو نعملو نون دي تابلو بعد دي سي بي ومن بعد الفالور نتاعها اصغر من 255 وبعد الاند الفان دو بروغرام. الوغ هوني في الكومبيلاسيون اون في لوكاسيون دو بروغرام دي تابلو. معناتها ليكزيكسيون ما نوصلوش التابلو هذا سو في اللوكاسيون سو في au niveau de la compilation. Alors, remarque, déclaration de constante, ça fait nom de la constante et qu'une valeur interne. B-loop, maintenant sous inconditionnel. Align, on complète la case en cours par des zéros et on commence le tableau dans une nouvelle case. Alors, on va faire Rooney. بربي مادام باش نسألك حاجة. توا مش احنا قلنا ستوب بستوب معناها تقعد ديما تدور معناها بوكل انفيني. اي كي حطينا احنا لوب وعملنا ديزانسكريبسيون بعد حطينا بي لوب معناها كل ما باش توصل للبي لوب باش ترجع لللوب. بعد تقعد تخدم سي ام بي كتعمل كومبايلر تخدم ولا ما تخدمش اما يهمناش الحاجات اللي كاتبينهم تحت البي لوب معناها عمرهم ما همش يكزيكوتيهم البروجرام ولا. اي قلت لكم انا في الكومبيلاسيون نعمل الوكاسيون دو لا ميموار وبعد في الاكزيكيوشن يقف الدان بدان. اوكي معناها علاش نكتبوا فيهم الوغ هو مش باش يكزيكيتيهم البروغرام. هو باش يعملهم في الكومبيلاسيون. هو في الكومبيلاسيون va faire هوني عندي هوني كيف عملت انا باغ اكزومبل في البروغرام تاعي. انا في البروغرام تاعي عندي هوني الوغ هوني اللاين. دونك كيف يعمل كومبيلاسيون تاع البروغرام. اش معناتها كومبيلاسيون معناتها من الكود اسامبلور il va le convertir en binaire. كيف يعمل كومبيلاسيون تاعو يعمل اللوكاسيون دو لا ميموار يحط فما ان تابلو ولي فالور نتاعهم هذا. دونك هيك فاش باش تحققوها احنا الديكلاراسيون دو تابلو.
ومن بعد احنا كيف نعملوا اكزيكيوشن مش باش نعاودوا نعملوا ار او بي دي سي بي خاطر مش باش يوصل لها. معناها الكومبيلاتور يقراها اللوطانيه يكمل يعمل اي كود كامل. يقراها بيان سور، يقراها ويعمل الوكاسيون دو لا ميموار. والدان بيدان علاش نعملوا فيها؟ خاطر هي ديجا اللوب بلوب تقعد تدور في اللوب بلوب معناها لا البي لوب مش تخرج هي من بعد البي جي او مش نشوفوا بعد ليتيراسيون نتاعنا مش نخرجوا من بعد. اما الدان بيدان سي بوان داغي. اي بروغرام ارماسيت قلت لكم فيه ان بوان داغي. معناها كي فهمت. ستوب ستوب. كيما ستوب ستوب. اي فوالا خاطر بدلت انت النو هيك علاش مادام قلت شبيك هيك عليه تو سي بون هيك. باهي دوطخ كيستيون. مادام الاشبيه اللاين بعد ستوب ستوب مع دان بيدان يا اخي معناها ماشي انستركسيون هي بيتا. قلت لكم احنا الدان بيدان وقتها كملنا البروغرام تاعنا. وقتها قلت لكم نورمالمون هما مش ملتيبل دو 8 اللاين يكمل البروغرام تاعو باغ دي زيرو ومن بعد يعمل اللوكاسيون تاع الميموار نتاع الاروبي. اوكي واضح. باهي on revient. Donc إلى وين قلنا؟ مدام وي مدام ما فهمتش وقتها تتعمل لوكاسيون، معناها هي تتعمل قبل ما تصير ليكزيكيوشن تاع البروغرام ولا كيف؟ معناها اللوكاسيون تصير قبل الاكزيكيوشن اكزاكتومون. معناها كومبيلاسيون قبل ومن بعد نعملوا اكزيكيوشن ديجا عندنا اسباس ميموار فيه اروبي ونعرفوا الادريس نتاعو قداش. نعرفوا على فوا وين حطينا الاروبي باش نعملوا بالادير ونعرفوا زيدا الفالور شنيا. داكور ميرسي. De rien. Donc هوني صغير بالكل لا كي نعمل عادي خير. صغيرة بكل جد. باهي نرجع دونك. دونك هوني البروغرام تاعنا دونك اول حاجه في البروغرام مش عندنا اريا بروك بيت كود ريد اونلي بعد 0 اكس هنا عملناه. اول حاجه باش نعملوها سي موف ار 0 دونك نمشيو للبروغرام تاعنا. دونك هوني دونك عندنا هوني اول حاجه عملنا في البروميير ايتيراسيون ار 0 va prendre 0 باردون. من بعد عملنا R1 va recevoir la valeur ROB. Ok, donc R1 elle va adhérer R1 ROB معناتها هوني à la suite on va faire R1 va recevoir l'adresse ROB. من بعد عندنا move R2 SRM base. Donc R2 va prendre la valeur de la SRM base. Donc هوني R2 va prendre la valeur de la constante. On va à CMP R0 à 8. وقتها شنعملو؟ Donc وقتها on va comparer le R0 à 8. Donc R0 moins 8 مش يجينا NZCV. NZCV مش يجينا NZCV مش تجينا 1 0 0 علاش خاطر الريزلتا نيجاتيف. ومن بعد BGE dan est-ce que le résultat est-ce que NZ égale à 0 non, donc on n'a pas de saut. Donc condition non vérifiée
on saute pas. Verdane. بعد نعملو l'instruction suivante اللي هي RSB R3 R0 7. Donc on inverse ça vers 2. Donc نعملو RSB R3 à 7 معناتها le R3 va recevoir 7 moins R0. Le R0 فيها 0 donc R3 va recevoir la valeur suivante اللي هي 7. Donc R0 R3 va recevoir 7. ومن بعد عندنا الR RTRB R5 R1 R3. je قلت لكم وقتها R5 va recevoir le ROB de R3. le ROB de R3 هي R3 هي 7 donc ROB de R3 تولي هي 0x3. donc هذه RB donc RB R5 R3 en fait équivalent à R5 reçoit ROB de R3 égale à la valeur ROB 3 هي R3 هي 7 donc ROB de 7. آخر valeur اللي هي puisqu'on commence أول indice soit 0. Donc ROB de 7 اللي هي autre que la valeur 0x3. donc 0x3. واضحة كيفاش 0x3 c'est bon? oui ou non? باهي donc نتعداو اللي بعد. donc أول instruction اللي بعد هي STRB R5 R2 R0 معناتها إيش باش نعملو؟ donc هي ال R5 elle a reçu 0x3 معناتها تاب A de 0 اللي هو R0 égal à 0x3. ومن بعد نعملو incrémentation نتاع ال R0 تولي add R0 R01 donc R0 va recevoir 1. ومن بعد B loop sous AI4 donc on saute AI4 et on refait. نعملو توا 0 عنا 1 moins 8 donc 1 moins 8 ال NZCV يقعد هو بيدو 1 0 0. La condition elle est toujours non vérifiée, on saute pas. Donc بعد R3 elle va recevoir 7 moins 1 تولي 6. بعد R5 va prendre le case نتاع ROB de 6 ROB de 6 فيها 0x4 وبعد تاب A de 1 باش تاخذ 0x4 donc R2 elle va recevoir on va incrémenter R0 ولا R0 plus 1 وبعد نعملو sous AI4 donc de même نعملو 5 NZCV ne change pas on n'a pas de sous le R6 le R3 va prendre 5 le R5 va prendre 0x5 ou le tab A de R5 de 2 égale à 0x5 ou بعد la valeur نتاع ال R0 تولي 0x3 ainsi de suite donc le 4 après ou pas 0x6 ou 0x6 ou 0x4 ainsi de suite on va compléter jusqu'à que le R0 va prendre la valeur 8 كي نوصل لل 8 نوصل هوني نعملو 8 moins 8 ça fait 0 donc z égale à 1 la condition est vérifiée on saute vers I11 et fin. Donc c'est quoi le rôle de ce programme? Saisir un tableau. لا مش saisir un tableau. احنا on va créer un nouveau tableau اما اش عملنا فيه اخر يعني لاحظتوش هوني في الانديس التابلو نتاع البي اللي 7 وانت ماشي والتابلو نتاع الأ من الزيرو حتى من الزيرو حتى للسيت. دونك هوني اون في كوا inverser les valeurs. Donc on inverse l'ordre du tableau.
يكون من 0x1 حتى ل 0x3 ولينا احنا on a changé من 0x3 حتى ل 0x1. Ok, donc c'est inverser l'ordre de tableau dans un nouveau tableau, bien sûr. Donc, le registre d'état ne sera modifié seulement que dans l'instruction 4. Le compteur ordinal prend l'adresse de l'instruction suivante, sauf وين عندنا في البروجرام. Donc, où on fait l'instruction, c'est une instruction simple, donc l'instruction suivante, sauf oui, on a في l'instruction 5 on a saut avec condition, ou là في le loop فيه saut à i4 avec son condition, ou là dans B1. Donc, il y a les trois possibilités où on a le compteur ordinal mais ne prend pas l'adresse de l'instruction suivante. Donc, on y donc le compteur ordinal va prendre l'adresse de l'instruction suivante sauf à I5, I10 et I11. Donc, pour I5, il va prendre le compteur ordinal, c'est l'adresse de I11, si la condition est vérifiée. À I10, le compteur ordinal va prendre l'adresse de I4. Ou à I11, le compteur ordinal va prendre toujours l'adresse de I11. Mais le rôle de ce programme est d'inverser le tableau A au B et de le mettre dans un nouveau tableau A. C'est le rôle du programme. Alors, donc, quel est l'exercice 1? تعديو توا l'exercice 2. Madame, Oui. ليش نسألك اسكو l'allocation تاع tableau Oui. تتعمل بعد دان بدان ولا ستوب بستوب؟ أي في الكومبيلاسيون وقت هو يحول البروجرام تاعو من الاسامبلور vers البينير وقتها يعمل اللوكاسيون نتاع الميموار، يحط الزون ميموار موجود فيها لي فالور هيك ويسبيسيفي لادريس نتاعو وين باش تحطو. D'accord, merci madame. Rien. Donc, avant de passer à l'exercice 2, فما remarque à faire. Donc, احنا شفنا قبل نعملوا par exemple B equal étiquette معناتها sauter à l'étiquette si la condition تاع z égale 1 est vérifiée. نجموا نعملوا instruction اللي شفناهم احنا avec condition par exemple معناتها move equal و R1 R2 اش معناتها R1 va recevoir le contenu de R2 seulement si et seulement si que Z égale à 1. Égale à 0, le R1 ne va pas recevoir R2. Donc, on a les conditions, comme exemple de condition, B equal, BNE ou les شفناها من الكل نجمو نزيدوهم à toutes les instructions اللي شفناها. L'opération ne sera faite que si la condition est vérifiée. Ok, واضحة? Oui ou non? Oui madame. Oui. Donc, je vous rappelle l'énoncé de l'exercice. Alors, écrire un programme assembleur qui calcule la somme du tableau de 4 cases en utilisant deux méthodes. Donc, les deux méthodes, c'est quoi? واحدة بالبoucle, واحدة sans boucle. Donc, on va faire quoi? Donc, la solution avec boucle. Donc, là, nous area add tab code only move R0 0 بعد ادير R1 tab A بعد نعمل move R2 initialisation de la somme بعد باش نعمل une somme donc حشنا initialement égal à 0 نعمل loop CMP R0 à 4 خاطر التايم تاع التابلو على 4 نعمل B equal done معناتها سو سي R0 تولي فيها 4 donc نعمل LDRB R3 R1 R0 pour charger le contenu du tableau à l'adresse R1 بعد نعمل add R2 R2 R3 pour additionner la valeur نتاع R2 على R3 بعد نعمل incrémentation نتاع الكونتور بعد نعمل B loop. Donc je vais faire la compilation نتاع البروغرام في التابلو.
Donc, هوني قلت لكم R0 va prendre la valeur 0. Puis adire R1 tab A, معناتها R1 va recevoir l'adresse du tab A. Et R2 va recevoir la valeur 0. On بعد CMP 0 à 4, on va faire 0 moins 4. Donc NZCV égale à 1, 0, 0. La condition n'est pas vérifiée, on ne saute pas de saut. بعد R3 elle va recevoir tab A de R0 اللي هي égale 0x12. بعد نعملو add R2 R2 R3 وقتها R2 va recevoir 0 plus 0x12. Donc il égale 0x12. بعد add R0 R0 تولي R0 فيها 1. Puis saut à l'instruction I4. هذه الإتيراسيون الأولى. الإتيراسيون الثانية donc هذه إتيراسيون 1. L'itération 2, qu'est-ce que ça change? Donc R2, ça fait 1, on va revenir CMP R04. Donc 1 moins 4, on a encore NZCV égale à 1, 0, 0. نفس الحكاية pas de saut. Le R3 va recevoir 0x23, donc R3 فيها 0x23. بعد R2 va voir la somme de 0x12 plus 0x23, donc égale 0x35. بعد R0 va prendre la valeur de 2 et puis saut à I4. Et on fait. واضحة البروجرام كيف استخدمته؟ c'est bon? Y a-t-il des questions? Des questions? Donc بالنسبة للسوليسيون الثانية sans boucle. Donc شو عملنا؟ عملنا الادير R1 تاب A كالعادة الانيسياليزاسيون نتاع R2 على لا سوم. ومن بعد نعملوا LDR B R3 R1 باش بوغ شارجي لا فالور الاولى نتاع ال R3 نتاع ال R3. بعد نعملوا add R2 R2 R3. بعد نعملوا LDR B R1 ديز 1. هذا سي كل تيب d'adressage? Réindexé. Réindexé. Donc نعملوا add R2 R2 R3 puis on fait LDR B R3 R1 ديز 2. بعد نعملوا add R2 R3. ومن بعد نعملوا LDR B R3 R1 ديز 3 ونعملوا add R2 R2 R3. اوكي؟ مدام واضحة ولا جو في لا كومبيلاسيون نتاع البروجرام هذا زادا؟ واضحة نورمالمون. ما تمشيش نجم ترجعني اللي قبلها. الله يبارك. وين فما مشكلة؟ لا سافا جوست ثبت في حاجة ثبت. اوكي. توا باش نعملوا le deuxième exercice. Donc écrire un programme assembleur qui détermine le minimum et le maximum d'un tableau de 10 cases. Donc le principe est le suivant. لحظة نشوف البروجرام.
دونك هوني دونك شنو عملنا؟ ناخذو دونك ال R2 نحطو فيها تاب A de 0 ونقولوا هذا هي المينيموم. On va le considérer comme min. وال R3 هي aussi تاب A de 0 ونقولوا هي الماكسيموم. Ok? Donc, on va charger R4 فيها الفالeur de tab I, tab A de I. Donc, كان ال R4 أكبر من R2. Pas de changement sur R2. كان R4 أصغر من R2 وقتها R2 va prendre la valeur de R4. ومن بعد كان R4 أكبر من R3 وقتها R3 va prendre la valeur de R4. كان R بعد R4 أصغر من R3 pas de changement sur R4 R2 R3. واضح البرانسيب؟ فهمتوها؟ Y a-t-il des questions? C'est bon, madame. Donc, on passe à l'exercice qui fait معمول. Donc, هوني qu'est-ce qu'on a fait? عملنا area max min code read only entry move R0 à 1 كالعادة الكونتور. علاش بدينا من 1 خاطر التاب A de 0 ديجا خديناها في المين والماكس. اوكي بعد نعمل ادير R1 تاب A ديجا on a déclaré à la fin التاب A DCB الفالور نتاعنا هذم. ومن بعد اش عملنا ادير R1 تاب A عملنا هذه بعد LDRB R2 R1 pour initialiser المين هي الفالور نتاع تاب A de 0 ونفس الفالور باش ناخذوها في الماكسيموم دونك سي تاب A de 0. دونك لوب CMP R0 à 10 خاطر التايم تاع التابلو على 10 فالور B equal than si R0 égale à 10 on sort. Donc qu'est-ce qu'on fait? LDRB R4 R1 R0 بعد CMP R4 et R2 كان R4 دونك هوني باش نستعملوا الكونديسيون ماينس و PL. ماينس PL اش معناتها؟ Donc je rappelle les conditions MI معناتها CN égale à 0 à 1 معناتها négatif والاخرى PPL CN égale 0 معناتها positif. Donc PL pour dire positif. Ok? Donc je reviens au programme. Donc ça عملت أنا j'ai comparé R4 à R2 كان ال R2 أصغر من R4 كان ال R2 كان R4 moins R2 donne un résultat négatif معناتها ال R4 أصغر من R2 وقتها ال R2 va recevoir R4 sinon on fait rien. بعد CMP R4 à R3 معناتها نعمل move PL si R4 أكبر من R3 وقتها ال R3 va recevoir R4
Maintenant, nous add R0, R0 pour faire le compteur, pour incrémenter le compteur ou d'un bêta. Donc, je vais compiler le programme qui m'a fait. Alors, on commence. Anna, R0, elle a reçu 1. بعد R1 فيها l'adresse de tab A. بعد Anna, R2 va recevoir tab A de 0. OK. بعد R3 aussi, elle a reçu tab A de 0. Tab A de 0 بالنسبة للكام تاعنا égal. Donc, حسب اللي قلته أنا. Donc, 0x12. On va prendre égal 0x12. On 0x12. Donc, بعد loop CMP R4 R0 à 10. Donc, nous 0 moins 10. NZCV égale à 1. Le berk de 0. Donc, pas de saut. La condition n'est pas vérifiée. OK. Maintenant, on y LDRB R4 R1 R0. Je معناتها R4 va recevoir tab A 2 1. R0 فيها 1. Donc égal 0x23. Donc 0x23. CMP R4 R2 شنعملو فيهم R. Donc R4 فيها 23. Donc 0x23 moins 0x12. Le NZCV مش يكون 0 0 0 4 0. OK. Donc, move minus, le n égale à 0. Donc, on ne va pas faire R2 reçoit R4. Donc, le R2 reste valeur متاعها. Donc, pas d'effet, puisque on ne va pas le faire. OK. بعد نعمل CMP R4 3 نعمل 0x23 moins 0x12. Donc, جينا كيما الأخرى NZCV égale à 0 0 0. Donc, on y a le R4 أكبر من R3. Donc, la condition est vérifiée. Donc, R3 va recevoir la valeur de R4. اللي هي 0x23. بعد نعمل add R0 R0. معناتها R0 va recevoir 2. OK. On bat B loop sous AI4 ولا AI5. 1 2 3 4 5 5 AI5. OK. Donc après on fait la deuxième itération. Donc les premières itérations. Deuxième itération. Donc qu'est-ce qu'elle change? Nous changeons le CMP R0. Donc on a 1 moins 10. Donc العادة NZCV égale 1 0 0.
Donc, هوني pas de saut. OK? On va R4 va prendre la valeur de tab A de 1, de 2. Donc, égal. Donc, égal 0x. Regardez, je l'ai barré de 2. Donc, ça fait 0x13. On bat, نعملوا 0x CMP R4 R2. R2 فيها 12. Donc, 0x13 moins 0x12. Donc, on y NZCV JU NZCV هو RE JU égale à 0,0,0. OK? Donc, pas d'effet à le move MI parce que la condition n'est pas vérifiée. Pas d'effet. OK? Puis, on a une comparaison entre 23 et 13. 13 et 23. 0x13 moins 0x23. Donc, J, NZCV. Donc, elle est 0. NZCV J1, 0, 0. 3, 0. Donc, la condition n'est pas vérifiée. Donc, R3 ne va pas changer. Pas d'effet. Puis, R0 soit 3. Et ainsi de suite. واضح le programme? Y a-t-il des questions? C'est bon, madame. Eh bien, alors, on peut écrire le même programme maintenant au lieu de faire MVI, MVMI ou MVPL. نستعملوا move ما نستعملوا des sous احنا نختاروهم. Donc, on peut réécrire le programme comme suit. Donc, texte. كيفاش نعملوا؟ Donc, l'initialisation تقعد هي بيتها. شكون مش يتبدل؟ في يتبدل نفعوض move MI R2 R4. نعملوا حاجة أخرى. Par exemple, نعملوا BPL مين وقتها نعملوا move R2 R4. اوكي ونعمل مين ونكتبوا بعد CMP R3 R4 كما عادة. ومن بعد نعملوا تعود move BL نعملوا B minus max. وقتها يعمل move R3 اوكي والماكس هي انتوا الشونجمون اللي عملتوا انا. اوكي دونك هذا اون ديفيزون. بربي عاود لنا شنو الشونجمون وشنو هي بربي. احنا تو قلنا البي هي سو ونزيدوا معاها كونديسيون. فما بي ال سو سي ان يقال 0 1 0 معناتها الريزلتا بوزيتيف. و بي ماينس سو سي ام
est positif. Si n est négatif معناتها الريزلتا نيجاتيف. دونك هوني شو عملنا احنا؟ كيف عملنا هوني؟ كيف هو ال R4 أصغر هوني ال R4 يكون أصغر من R2 معناتها وهوني BPL كانوا أصغر وقتها اللي on saute pas vers مين؟ وقتها move ال R2 et reçoit R4. كان ال R4 أكبر من R2 وهوني ال R4 معناتها ال CMP ال N مش تكون فيها إيجالة à 0 donc on saute vers مين؟ واضحة ولا؟ Oui ou non Naïm? واضح مدام. أي به y a-t-il d'autres questions? C'est clair les remarques عاملينهم الكل؟ Des questions? Donc, on y a la TD3. S'il y a des questions envoyées par mail ou par message Teams, je suis à l'écoute. Donc, bonne chance pour les DS. عايشك مدام. عايشك مدام ميرسي. Au revoir, madame. Au revoir. نتلاقاو بعد الديس إن شاء الله. إن شاء الله.